Salom horas marihita saluhutna. Di hamuah kadamang doho dainang manang di dia pe hamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion nitu hata Yesus Kristus. Adorak sota parade hata nitu hata jumulu mahita martangyang. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Amin. Hatan itu hata na gabi jamita di pesta paduahon parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus manang di pesta Paskah na paduahon ima di hari Senin tanggal 6 April 2026. Hatan itu hata na tersurat di buku panurirang Yesaya bidu 26 ayat 10 rodi ayat 10 sia dohot topik di pahehe debata aka namate. Tuhan membangkitkan orang mati. Ujaha madihita tapai hutiu madi bagasan rohat tabe sonoma didok hatane tuhata. Songon parupuan na gabi-gabian nunga jonok hasasangana mangae poso-posona. Mangangguhima ibana di habirniton nai lau songonido hada dau nami sian bohim ale Jahoba. Gabi-gabi donang hami mangai poso-poso do hami hape hira alugo do nahutubuhok kami dang tarpatu pahami hatuaon di tanoi jaladung sahat hutubuhok kami isini portibion. Manguludo yang go aka namatem hehedo muse bakekku. Ngot mahamu jala marulupulup hamu aka isi ni orbuk. Ai naburni aka panodang do naburmu jala paruaron ni tanui muse aka naung mate. Ima hatan itu hata. Hamu aka damang do dainang marumang alegori manang perumpamaan. Manang gobarat do nuaing na tabigi marhite turpuk jamita di pesta Paskah na padua honon. Pinomat adong ma dua hal nanaing dohonon marhite turpuk jamita on. Na parjulu tanpa penyertaan Tuhan usaha manusia akan sia-sia. Songoni majui barupani manipulhon nuaing marhite naung jinaha jala marhite nanirenukon turpukon. Ima ada kesimpulan di iba. Tanpa penyertaan Tuhan usaha manusia akan sia-sia. Marisuang dosude natapuka doho nataulai molo somardongaton Tuhane. Alani unang coba-coba mangula siulaumi holan na mga sahon gogo dohot pikiranmu sendiri. Jangan coba-coba melakukan segala tugasmu, segala pekerjaanmu tanpa mengikut sertakan Tuhan atau hanya mengandalkan kekuatan dan pikiranmu sendiri. Molo tadok songoni akamang dohot tamuinang bukan berarti gabi holan namartangyangi holat Tuhani nama dihita ganupari daksongoni nanaing dohonon na. Ingotot tado nanido nai orait labora ate. Jadi molo tado nakiningan tanpa penyertaan Tuhan usahamu akan sia-sia bukan berarti holan namartangyangi ulauta. Holan hubungan tutuhani nama na rumiko dihita jala holani nama sulauta 24 jam gak juga. Taingo tate peribahasa manang ungkapan nama dok orait labora. Lapatan ni tang bui holan na martangiang. Jalarang bui holan na mula-ulaon. Holan na martangiang pe salado. Sebaliknya holan na karejo pe dang diingot martangiang salado. Jadi ikut dua cado mardalan. Hidupin na didok rupani oraet labora. Yesui
songon ni dok ni akan tuai manang diungkapan ni halak bataki hinorhon ni satongan ni tangiang do ulaon naninay rupa ni manang somal tabigi satongan ni tangiang do ulaon. Lapatan na hasil pekerjaan, hasil usaha itu adalah sebahagian dari doa atau pekerjaan terlaksana berkat doa. Jadi sahalina ya kamang dohot tamuinang daktar sirak kita nakarejo na mula-ulau dohot na martangiang. Jadi molo tadokon tanpa penyertaan Tuhan usaha manusia akan sia-sia, bukan berarti holan na martangiangi na mahita dak pola karejo. Hamo kadongan saha porsiaon ahado nanaing dohonon na marhite. Nanaing dohonon na tuhita padohot Tuhanmu disudi ulaun me ngatadok nakiningan ikut sertakan Tuhan itu di dalam setiap usahamu. Padohot Tuhanmu disudi nasinakapan me. Padohot Tuhanmu disudi lasni rohami. Padohot Tuhanmu disudi arsak ni rohami. Intina manang ahape diulaho, manang ahape namasa, libatkan Tuhanmu. Unang dung mentok, Tuhan saini murupane. Hape ditiki mok-mok, tulang mudo di jauho. Mungkin arong do nasongoniate, anggo di akka lasni rohai, olo do gabe lupa ibana majou Tuhan na. Alai dung ro aka arsa ni roha doho tak kasih taonon ba soina marupane pajuna di Tuhane. Nanaing dohonon na tuhita disude partikian disude pardalanan ni ngoluta doho disude ngolutai libatkan Tuhan di dalam hidupmu. Hamo kadongan di gobar hodo di bagas satrupuk jami taon pabua nguluni bangsoi totu dohonot tama pabua nguluni jolmai dosdo songo paropuan nagabe-gabean ngatadok nakidigijang marrumang alegori do turpukor rupane. Jadi di gobar hon ngulu taon di gobar hon nguluni bangsoi dos songo paropuan na gabe-gabean ditiki na manubuhon poso-posoi paropuani mangai do ibana jala mangangguhi molo di hati Indonesia mengerang kesakitan ate. Tentu akainata naung hea mengalami sisongono di boto doi nakso tapat orang. Alai angguak kahita bawa mungkin aka ama maului alai tapar rohaho dora satiki i ditiki nagabe-gabeani aka inatai tapar rohaho do songo dia hacitna songo dia perjuangan narupani laho menubuhon poso-poso di tonga-tonga ni keluarga di tonga-tonga ni bagasna. Nian nuaingon asaunak pola hacit be diae aka inai menubuhon yanak konai nunga adong nanidok na operasi sesarate. Tak songon na julu rupani dang adong dopei ba normal lu sudi parsorang ni poso-posoi yang gonuaing nga boy diatur tanggal na pe bulan na boy diatur rupani gabi arong angka cantik nin na rupani songoni manuaing di gobar hojol mai di nguluna mangai jala manganggu hidohita mangai jala manganggu hidohita di aka ulautai di pardalanan ni ngulutai hape ahado di tubuhon lapatan na ahado di hasilhon dia do na hinasilhon na daholan alugo sabing do nung agabihira na do songon ni parjamitai rupani seperti menjaring angin songon na mangyahi manang manakup alugo sabing. Tumakas ma tajaha jo muse di ayat 10 dohot ayat 10 alui songo parupuan na gabi-gabian nunga jonok hasasangana mangai poso-posona mangangguhi maibana di habir niton nai lau songo nido hada daunami sian bohim ale Jehovah gabi-gabian do nang hami mangai poso-poso do hami hape hira alugo do nahutubuhok kami
dang tarpatu pahami hatuau ditanui, jaladung sahat hutubuhon hami isini portibion. Buasa manubuhon alugo jolmai, alusna songon natado digijang nakido, ay holan gugum dohot pikiranmu di pangasahok ko. Holan guguna, holan pikiranna di pangasahon ibana di nguluna. Gabi hira holan namangyahi alugo sabing. Songon nanidok na di baga sa turpukon hira na manubuhon alugo sabing. Taingot ma, saliling parsidohot Tuhani disude ulaw tay, disude ulaw mudohot disude parnguluo tay, disude parnguluo mi, majadi doi. Sau doi. Maperbuehon perbue nadinggan dohot natonggi doi. Saliling tabahen parsidohot tuhatai di ulauta dohot disude parnguluota. Alai moloso di padohoto Tuhani alugu sa bingdo nadapoto. Buido nuaik tabayak ko nakamang dohot tamuinang mardingkan pamatang masadaina jaladapok matikina naing gabi-gabian ibana. Totu sudido makirim bawa manang burudo naroi manang nasorangi. Molo di partikian nuaingon adorak sosorang ngajolo di pareso tu USG ate. Nga adong hasil di USG manang bawa manang buru-buru na naik sorangi. Hapeduk sorang alugo sa bingdo sa tabi natubu manang na haruar sian siubion ni inatay. Ra dakolan bidan manang dakolan dokteri na heran mamereng na masa sisongoni. Bahkan inata na manubuhon ni sa diri pera herado apalagi hitama na manyaksihon. Di hamua kadongan sahapor siaon, imajo sada nabui taputihi sian turpukon, tanpa penyertaan Tuhan, segala usaha dan pikiranmu akan sia-sia. Jadi dos songon paropuan na manubuhon poso-posona, alai na haruar manang nadapot ibana daholan alugo sabing. Napaduahon nabui taputihi sian turpukon totu marpadumuan tu topik ni parningotani. Didok di topik ni pesta pasca napadua honon di pahehe debata aka namate. Tuhan membangkitkan orang mati. Ahado nanaing dohonon natuhita marhite topik ni parningotan di haheheon ni Tuhan Yesus sian namateon. Tentu na perjulu nanaing dohonon natuhita memang hata mangulu, hata hidup, hata bangkit do saada kata kunci di pesta Paskah. Dang hata mati ate. Jadi taparrohaw marupani hata mangulu, hata bangkit, hata hidup, hata hehe. Ido saada kata kunci na dapot tita marhite-hite pesta Paskah. Napaduahon debatado napahehe aka namate dangadong nahehe sadiri. Jadi molo didok di topik ni minggu tai rupani di topik ni parningotanon di pahehe debata aka namate merhiti dohonot tama debatado napahehe aka namate dangadong nahehe sadiri ate. Dakuboto adong jupahita hatorangan sisongoni di Bibeli. Lapatan na rupani debatado na patupahoni. Dang jolma, dang upaya ni jolma, jala dang guguni jolma sadiri. Napatuluhon molohehe Jesus siyan namate songon na tapestahon, songon na tahalason di parningotanon, hitape paheheon na do muse. Di pesta Paskah na perjuli totu nga disungguli nang tuhita marhite-hite sada Korin 15 ayat sada dohot aka ayat na mangihuti. Didok disirupani taringot tu haheheon ni daging ni naumate.
Jadi takas do di do Apostel Paulus di ayat 20 tului di sada Korin 15 sai hira bua sulung do haheheon ni tu hatai tu haheheon ni hita tu haheheon ni akajolma namate muse. Ibarat ni buah pepaya molonunga adong perbuenai perjulu imanani do na buah sulung matoras malamu ni bana tentu mangihu nama aka perbuena na asingi malamu. Jadi sonido nang ha heheoton haduan muse. Marhite-hite ha heheon ni tuhata sian namatei bahita pe paheheon nado muse. Na paupaton dohonot tama dang hamatean ujung ni saluhut. Mulubui rupani tagobarhon hamateani dus doi dohot tadda seru. Taboto do tadda seru ate. Ia sui boido hamatiani songot tadda koma. Ia sui boido do honota hamatiani songon tanda tanya. Di buku detai tu dia ho dong mate ho ninna rupani. Arong do disi tanda tanya. Artina dang hamatean ujung ni saluhu dak titik hamateani. Ngata patorang di pesta na parjului molo hata batak madok rupani moding sian hata oding na oding doi bana satokin maradian didok rupani dison maradian ninna. Jadi adong dope si udutanna adong dope pardalanan na mangihut si dalanan ni ibana. Imana bui tatakup taputihin waing siatur pukon terlebih marhite tema manang topik ni pesta parningotan haheheon ni Tuhan Yesus manang pesta Paskah na padua honon. Paskah mabuan hanguluan dihita saluhutna. Selamat Paskah madihita saluhutna. Amin martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan dihatam na kubege hami. Pasu-pasu may jala paurato di bagasan rohanami asa di parbuho katami parbuena denggan parbuena tonggi di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.